Цхьа ден-нана хьахайо, ден-нанас тахана вай хьалоцург, масалан, вай жималлехь, вай ден-нана, вай ден да хилча, вай дас-нанас чӀогӀа хьаста а хьоьстуш, цара дуьйцург чӀогӀа вайна тидаме а долуш, массарна уьш ца кхаьчнехь, царах цхьа да а кхаьчнехь а, цара бер марзо хьаэцна-кх вай. Дас-нанас ала ца туьгуш дерг а, цара ца ялош йолу кӀадо а вай нисдалархьама, ден-нанас, ден-дас яла а еш. Цхьа ден-нана хьахайо-кх а, цо мархий беттан чохь а, шен йоӀ бераш, кӀентан бераш даьхкина уьш алсам гулбеллачу хенан чохь, уьш цо хьа а балийна, шена гондалла охьаховшийна, шена хьадуьйлу, шен го бен охьаховшу аьлла. Охьа а ховшийна, цо къа дира цаьрга. Цхьана хенан чохь, шен ден-нана дуьнен чохь йолчу хенахь, шен ден-нанас иштта охьаховшийра шуна ша шена гондахь мархий бутт беанчу хенахь. И мархий бутт беанчу хенан чохь шена гондахь охьаховшийна, كانت جدتي تقول, цу шен ден-нанас бина хьехам ма дагабогӀу шуна шена. Цо элира шуна, шо дӀадоьдуш ду шуна аьлла, элира цо. Хьийзина Рамадан бутт юхабеи шуна аьлла. Цо вайгара доьхург хӀун ду хаьий шуна, хӀай шен доьзал аьлла. Цо доьхуш дерг аьлла ду шуна вайгара совгӀат шена. Иза хьаша муха ву вогӀуш, оцу кеппара хьошалгӀа беана бутт бу шуна, хьийзина шо даьллачул тӀаьхьа. Цхьа наггахь вогӀуш волу дика хьаша муха веза, оцу кеппара веза везаш хьаша ву шуна вайна веанарг. Цо шена совгӀат доьху шуна, шен ден-нанас шена бина хьехам бу шуна иза. Вайна тӀехь ваджиб ду, яъзар тӀехь ду цунна и совгӀат дӀадалар. И хьастар вайна тӀехь ду шуна. И нагахь санна вай совгӀат дӀа ца нахь, цунна дала дезаш долу хьакъ вай дӀа ца нахь, и дӀагӀур бу шуна. И дӀа муха гӀур бу аьлчахь, хьаша ша тергал ца вичахь, кхин юха дог ца догӀуш, дӀавоьду иза. Оццул генара хан яьлча, оцу кеппара вайна оьгӀаз бахана дӀагӀур бу шуна и бутт. И бан мега шуна а, юха шолгӀа и бутт а, цунна вай и совгӀат юхадала йиш йоцучу хенан чохь. Вай могушалла юхайира иза, вай галдовлийра иза, хӀуъа хуьлийла. Юха шолгӀа и бохучу хенахь, и совгӀат юха дала йиш йоцучу хенахь, хьабан мега шуна и бутт юханехь. Вай и дала луччу хенахь, цунна совгӀат дӀа а делла, и хьастар гӀолехь бу шуна аьлла, и аьллачахьа, оцу меттахьа ша хаьттара шуна шен денене аьлла цо. И хӀун совгӀат ду те хьанех ахь хьахош дерг оцу Рамадан беттан чохь? И догӀуш дерг шаьш дӀадала дезарг аьлла. Цо элира хьуна. Иза, элира цо, иза ду хьуна марха кхабар. Иза марха кхабар, марха ду хьуна и совгӀат ахь цунна дӀадала дезаш дерг. И лардеш богӀуш бу хьуна и Рамадан бутт хьуна тӀе, и богӀуш болу бутт и хьаша санна. Вайна тӀехь ваджиб ду хьуна, элира шен денанас шега, и мархи бутт кхабар, и дӀабахийтархьама а, вайна реза а болуш, вайх баккхий буьйш болуш, дӀавахана волуш волу хьаша юхаван самукъанен муха хуьлу цунна, оцу кеппара самукъа а долуш. Оцу кеппара бутт бу шуна аьлла. Цул тӀаьхьа шайна хьехам бира хьуна аьлла, шен берийн бераш кхидӀа хьехам бира цо а, шаьш дахарехь йоккхуш йолчу хенан чохь, къаьсттина хӀокху мархи беттан чохь, шайн гергарчу нахаца йолуш йолу юкъаметтиг аша ларъярца. Аша сагӀина хӀума яларца шайн ницкъ кхочучу хенан чохь, могуш воцуш волу стаг нисвелча, цуьнан зияратана дахарца, шайн мотт гӀиллакх тӀехь Ӏамабарца, шайн амалш тоярца, хӀокху дуьненан дахарехь долуш долу шайн денийн-нанийн муьтӀахь хиларан доцу и лардарца. Баккъалла иштта беркате бутт бу шуна. Тахана масаллина хьадалийчахь, оцу доьзалхочун бинарг мел дика хьехам бу оцу доьзалшна бинарг оцу денанас.